Pass auf, was sagt die Bauhilfe? Geht die wieder da? Nee, gell, das Luder. Ja, pass mir auf. Ja, pass auf, jetzt werd ich schnell mal reingehen und das Spiel neu starten. Mal schauen, was er sagt. Pass auf, ich stell mich da her. Und verlass mal die Welt. Ja, pass auf, nicht neu laden. Okay, Burm, weiter geht's. Was sagt denn jetzt die Bauhilfe wieder da? So zufälligerweise. Ich schau mal nach. Ja gut, doch nicht. Scheiße, die streikt wieder. Die blöde Sau. Ja, dann tät ich mal sagen, bauen wir am Schluss nicht weiter. Erst einmal. Hätt mer eh grad noch. Ja, den Turm da hinten, den da. Und das Hauptgebäude, gell? Und dann war mer fertig. Ja, es wird schon. Aber ich glaub, da mir fehlt noch was schon. Jetzt könnt ich allerdings. Ja gut, der geht noch aus besser, gell? Der Krampf da. Jetzt könnt mer allerdings, wart einmal. Fällt mir was anderes ein. Wir könnten ans Ende der Welt schauen. Ziegel. Die nehmen wir mal mit. Das ist genauso. Iron Roof. Ans Ende der Welt. Das war Schloss. Das war nix. Die Hölle. Pass auf, erst einmal abladen. Zudem sollte man vielleicht Munition basteln. Wie schaut mit dem Schwert aus? Ja, bald hin. Meine Waffen. Eins hab ich noch. Steinschwert, scheiße. Was hab ich? Ein Obsidian-Schwert. Pass auf, da gibt's eine Steigerung. Das aktuelle? Ein Eisenschwert. Scheiße. Da fehlt mir das Zeug, gell? Das, was ich hätte. Ein Arctic Miru-Ei. Lumitschwert. Du, sag einmal. Obsidian. Lumit, au. Das hab ich schon gefunden. Dumme Blattl her. Ja, da schau her. Ganze Händ voll Wachs. Sticks, sind auch zwei dabei. Ja, da genauso. Aber Steinsticks. Steinsticks. Bedrock, nimm den hier. Den hab ich zum Saufe dann. Nein. Sticks brauch ich. Pass auf, was hammer gesagt? Ablohner. Lumit. Ja, die Frage, wo wirf ich das hin? Obsidian hab ich eh dabei. Wirf ich da rein. Diamanten. Lumit. Ja, hab ich den noch Platz, hä? Pass auf, unter L. Ja, net ganz, gell? Misst da vorne her. Eigentlich. Wobei. Lumit is ein Erz, wirfst du rein. Pass auf, ein paar Ziegel mehrer. Die werd ich nämlich gleich brauchen. Und ein Dach brauch ich. Ich möcht mir nämlich in der Höhle unten ein Haus bauen. Einen kleinen Stützpunkt. Steinroof. Ja, nimm das. Okay, Leute, jetzt brauch ich noch Muni. Explosive Bombe. Es sei denn, ich hab wieder nix. Leder, oh Gott. Leder und Crystal Shard. Mann, schaut schlecht aus. Drei Leder. Ja gut, war's schon. Ist schon wieder Schicht im Schacht. Was hab ich denn? 58. Dann bräucht ich noch Extraktor. Wobei, nimm den hier. Ja, prügel durch. Ist ja wurscht. Wir haben's doch, oder? Dann müsst ich aber fast wieder was machen, gell? Nein, die brauch ich. Ich mach einmal alle vier voll. Und dann haben wir noch 133. Das langt schon. Pass auf, Slabs. Den einen Obsidian Slab lass ich da. Das Schießpulver brauch ich eh nimmer. Allerdings brauch ich ja die. Scheiße, ich brauch noch ein Schwert, gell? Jetzt, wenn ich noch schnell uff Jagd gehn dät, ha? Ein eisiges Miro bräucht ich. Da drüben. Hoppa, wie schaut denn aus? Gehn mer e bissel wandern. Die Frag is grad, in welche Richtung. Da oben. Ja, gehn mer da hinten aus, ja. Hinterm Schloss. Das Interessante war ja, da sind irgendwo Eismiros rumgerannt, gell? Spät nachts. En Salot, den friss ich zusammen. Wie schaut da hinten aus? Da drüben. In der Richtung. Ja, marschier mit um. Ich mein, von nix kommt nix, oder? Da musst du e bissel was tun. Ich bräucht nämlich drei eisige Miro-Augen. Oh, rum. Is ja noch. Ich könnt aber, wart einmal, Lianen, gell? Brauch ich wieder. Ich glaub, die waren Mangelware. Oh, muss den Baum zerpflücken. Also wurscht. Da hinten sieht eh keiner. Was sagt er? Stimmt schon, gell? Weil auf das zeig ich auch noch. Da hätt mer Moos, was ich allerdings net brauch. Und da hinten wird's winterlich. Aha, eine Höhle. Was treibt denn der da? Der fliegt durch die Gegend. Ja, da hätt mer wieder en Donnerbaum, gell? Aber was haben wir da? Obsidian. Ja, wart einmal. Nimm mit. Eine Königin hab ich eh gekriegt. Ja, da springen sie rum, die Kreaturen. Hab ich en Teleporter dabei? Net, gell? Scheiße. Ich sollt mir angewöhnen, dass ich automatisch en Ding mitnemm. En Teleporter. Wenn ich auf Wanderschaft geh. Forest, oh Gott, schau mal den Baum an. Mammutbaum. Autumn Wood. Ja, so mol, hä? Im Land der Riesen. Ja, die nächste Höhle. Des Blöde is bloß, dass ich koan Sumpf find. Un des für e Viech? Ein Autumn Leafy. Oh, hat sich vermehrt. Ja, wie schaut's denn aus? Wo bleibt denn der Winter? Ich brauch nämlich diese Mirus, die eisigen. Ja, Donnerbaum. Wheat. Weiß net, ich brauch des Zeig. Ja, do schau her. Do is so winterlich. Ja, ein Gockel. Pass auf, hau ich weg. Der Blizzard Gizzard. Der is Luder. Ja, du Plättegeier. Wo hockt er dann? Oh. Ich nemm Schaden. Warum? Ich bin bescheuert. Des Gute is, ich hab keine Heiltränke mitgenommen. Blaue Blumen. Aha. Okay, bumm. Die Sonne geht unter. Und die Kreaturen kommen. Ja, ein Gockel. Ja, Gockel. Bleib mol do. Ja, die blöde Sau. Springt obi. Ja, Kumpel, wie schaut's denn aus? Wo sind die Mirus? Ja, da ist der Gockel. Da hinten spawnt was. Sind's Mirus net, oder? Ich glaub, wenn ich mich recht erinnere, dann kommen die bloß nachts. Hab ich nämlich grad. Oh, jetzt aber. Jetzt wird's aber finster. Und ich werd gleich rund gehen.